Yie ndiev jienv cuotv daaih. They make people talk too, I'm like, they wedding day, you guys can talk. You don't have to. I did. I did. I said thank you. Thank you. There's people that love to talk. They want to talk. Yeah. If I have the mic, I wouldn't know what to say though. Break that. Everybody's like staring at us. Tov mbuo maaiz norm buoz bun mbuo i dauh oc, yie nziaauc doic, wuov jienv gorx caux nyei nyaam oc. Ih hnoi yie wuov nyei 75 hnoi dorh daaih nyei faam mbuo mingh yietc zungv wuov nziaauc doic, muoz-doic, gorx-youz, mauz nzie yietc zungv nyei faam ziangh hoc, mbuo baac mbuo nyei jomc gong nyaanh gong, se daaih naaiv yie, yie laengz zingh mbuo camv haic aqv. Ndau wuov buatc mbuo mv baac daaih duqv zuangx nyei, mv baac laengz zingh haic. Wuov, yie mbuo yaac daaih duqv naamh mienh, weic zuqc wuov mbuo loz-hnoi nyei, yiem mbuo yietc bung naaiv cuotv seix daaih mv baac mbuo jaa yiem mbuo yietc bung naaiv jaa daaih naaiv yietc bung daaih mbuo se jienv yiem mienh camv nyei, gorngv dongh haaix dauh zingh haaix nyungc, weic zuqc laaix ndau wuov mbuo mangc buatc haic, mv fih hnangv, haic gaax ziangh fih hnangv daaih, liuz bun ganh yietc dauh ndoqc mienh mv baac se zuqc dorh jienv Maaih i biei hnyangx mbuo naaiv nor yaac daaih geh kouv nyei, daaih yiem hnangv, ih zanc se daaih, ih zanc se sieqv mienh camv. Laengz zingh mienh camv nyei muoz, zuqc zoux nyei, mv zoux nyei, mv zoux nyei, I think they're oldest daughter. That's my. Laengz zingh mbuo duqv mbuo zungv tengx jorm dangh longc ziepc ziepc zaangv, mbuo dorngc nyei ih hnoi seix hnoi. Ih gorngv waac sekv duqv mbuo zungv hoqc ganh gaax, mbuo caux mbuo nzangv mbuo, se ih hnoi nyei, naaiv gorngv waac se weic laaix maaih naaic bung mbuo nyei, za'gengh mbienx nyei mbuo za'gengh doic. Mbuo mienh yaac maaih, mbuo za'gengh mbienx yaac maaih za'gengh doic, mbuo za'gengh mbienx yaac maaih za'gengh doic. Mbuo yaac gorngv waac naaiv se duqv laengz zingh mbuo, yiem naaiv bung nyei mbuo ziepc ziepc zaangv nyei mbuo seix hnoi naaiv. Laengz zingh mbuo zanc mbuo haac zanc mienh nyei doic dongh mbuo faaux fatv gox mienh lunx, sieqv m'jangc yiem gox mienh fatv yiem jiex ndie haav, ndie daaih ih hnoi naaiv, zorng bun naaic buv, zoux muonh bun naaic buv, houx naaic buv. Laengz zingh meih mbuo zuangx mienh mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo zuangx ziangh hoc naaic benx jiem benx nyaanh. Meih mbuo duqv zipv liuz naaic buv nyei fienx liuz mbuo yaac duqv daaih buangh duqv hnyouv. Mbuo taux ih hnoi cing, cing tengx bun mbuo zuqc daaih buangh duqv daaih, daaih buangh naaic buv mbuo naaiv. Laengz zingh mbuo zuangx mienh mbuo guangc gong, zinh gong nyaanh gong mbuo duqv guangc duqv, dongh naaiv mbuo gorngv in, in zingh maaih ndaangc. Zuqc kuv dauh mienh se zinh ndaangc, mienh se daaih mbuo pan caux mbuo nyei samx caux mbuo nyei mienh, Iu-Mienh doic, caux mbuo maaih caux nyei m'jangc dorn, mv mangc caaix mangc mbiaauc, m'jangc dorn nzuonx seix liuz ninh se daaih yiem nqa'haav. Mbuo zuangx mienh mbuo domh nzoih dapv teux domh nzoih, taaih ginx ninh ih hnoi ziouc duqv daaih buangh aqv. Laengz zingh taux meih mbuo zuangx mienh muoz nyei en-zingh kuv ziangh hoc. Taux naaiv daaih, yie zungv daaih laengz zingh bun taux wuov nyei jouh gueix, Meiv Guoqv jouh gueix, Meiv Guoqv wuov nyei samx gueix muoz, mbuo maaih i mienh nyei sieqv zoux buonv zeic mienh, yungz mbuo la'buo dorn-jueiv hlo nzengc aqv. Taux ih hnoi taux mienh nyei ninh maa ziepc seix, gorngv wuov nyei luoqc ziepc yietc zaangv ziepc seix hnoi, se ninh mbuo dorn-jueiv, dorn caux sieqv, biei dauh caux fun caux nyaanh, zungv gapv buonv zeic daaih ih hnoi naaiv, mbenc mv donx hnaangx daaih fongc horc bun mbuo nyei maa Naix Buv naaiv. Wuov se buatc fu'jueiv yaac ziangh horngh hnangv Naix Buv dorh nqoi fu'jueiv yaac gengh maaih jaa-zinh. Ih hnoi se daaih buatc hnangv naaiv fu'jueiv nyei qaqv. Fu'jueiv gengh liuz domh mienh, domh mienh fu'jueiv deix hnoi duqv nyanc aqv. Laengz zingh fu'jueiv nyei zingh nyeic. Liuz leiz ninh maa, ih hnoi duqv daaih gorngv waac yaac huotv mbuo zorc mienh muoz. Yietc zungv daaih laengz zingh taux bun taux mbuo zorc mienh muoz daaih tengx zoux gong ih hnoi naaiv bun yie mbuo deix naaiv. Benx zoux, benx zoux baac gong daaih tengx jienv zoux, tengx jienv mbenc. Nduov laengz zingh meih mbuo zuangx mienh muoz nyei yietc zungv doic, faanx hlo fuqv faix, yietc zungv tengx jienv jorm, tengx jienv kouv, tengx jienv mbenc. Yietv daaih, nduov nyei, mbuo zuqc zaangv taux daaih ninh mv maaih camv mungh, faaux taux jiex, jiex taux ndiev, faaux jiex, jiex taux, faaux jiex dorn, jiex taux jiex ndiev mi'aqv. Ih hnoi naaiv, mienh muoz doic tengx jienv nzauh, tengx jienv nduov hnamv, ih hnoi horpc tengx yaac tengx, horpc nyanc yaac mbuo zuqc sueih jienv maanc njaaux, maanc hopv duqv huaang, henh zoi henh, henh hnoi henh zanc nyei sic jiex. Gorngv deix baac ninh hnangv naaiv gunv gorngv henh duqv huaang oc, tov mbuo ziangh hoc oc, njaaux taux ziangh hoc mingh, mbuo nzuonx, mbuo zungv nzuonx. Jiex mingh gorngv taux naaiv nyei laih hnaangx nyei jauv zinh ndaangc mbuo loz-hnoi mbuo ganh jiex nzuqc nzapv, kuv deix kuv deix maaih deix nzaeng. Naaiv janx nyei laih hnaangx naaiv maiv duqv maaih nzaeng guoqv maiv maaih. Yaac baac gaam cung, yaac mbuo yaac sung cung, yaac mbuo yaac maiv maaih nzauh fai. Yaac haaix deix benx duqv nyanc, tov mbuo yaac duqv nyanc camv deix, mv benx duqv nyanc deix, mbuo an njiec heh, hopv camv deix, nyanc camv deix, jorm bun naaiv buv bun ninh maaih wuonh nouc sin maaih baeqv hoc maaih fing gorngv nzuonx zaangc nyutc ziepc zaangv lorqc fing taux lo longc deix zaangc sai hnangv suiv tin liouh. Gorngv waac ciang-saeng ciang-waangc cing-cing ninh liouh mv tin dauh dauh dingc jienv henv tin maaih baengc. Hnoi ninh liouh hnoi baengh orn. Yiem naaiv bun naaiv buv buang jienv naaiv buv nor hnoi siepv hlo siepv hlaav nzueic. Maiv jangx taux nqox, hnoi jangx taux lunx nyei jauv. Laengz zingh zuangx mienh muoz yietc zungv daaih yietc dorh haaix guangc dorh zinh, zorqv zinh nyaanh dorh korngx kuangx gift. Laengz zingh mbuo yietc zuangx nyei zinh nyeic, mbuo yietc zuangx zinh nyaanh daaih doix qaqv fongc horc naaiv buv ih hnoi naaiv ninh yungz wuonh yungz baeqv bun ninh ziepc zaangv bun ninh nyei taux 160 hnyangx. Bun ninh mbuo nyei maiv zeiz maiv naanc, mbuo yaac baengh orn laengz zingh mbuo zuangx mienh mbuo nyei en zingh, nyei zinh nyaanh wuom maah, longc nyei ga'naaiv aac, zorng-zuov hei hui lorz nyei mbuo tengx kuonx. Laengz zingh mbuo yietc zungv nyei buang jienv naaiv buv ih hnoi ninh njien-youh baengh orn 60 ziepc zaangv gorngv mbuo yietc zungv mbaix daaih zaangv lorz daaih jorm nzengc jangv jiex dauh. Clap your hand. Give a warming 60 birthday tonight. Thank you for your coming. Thank you. Laengz zingh camv oc, mbuo se nyei nyaam caux mbuo nyei gorx nyei nziaauc gorx gorngv liuz oc. Deix nyaam duqv mingh aqv. Deix nyaam, deix nyaam aac, mbuo gapv tingv maah. Hnangv naaiv aqv, meih gaeqv mbuo nyei. Da'yietv lorqc se, yietc lorqc se zeiz wuov, David caux Fungx Yienx, aengx caux Fuqv Seng, caux Wuonh Zoih, caux Faan Seng, caux Win Tauh, duqv maux daaih daaih lorqc jiex mi'aqv. Da'nyeic lorqc bieqc taux wuov se zeiz Yauh Fin caux Jiouv Orn naaiv, ninh mbuo naaiv laengh lorqc duqv maux daaih bun taux diev nyatv aac, Yauh Fin caux Jiouv Orn duqv maux daaih, ninh mbuo mv duqv daaih, ninh mbuo mv duqv baac ninh mbuo, ninh mbuo haih henv gorn taux weih buangv weic ziepc nyei naaiv nyei, bun taux meih nyei dorn, meih zueiv, meih fu'jueiv, meih dorn meih sieqv caux yietc zungv nyei kaeqv mienh oc. Tov mbuo yietc zungv nzung mbuo naaiv cuotv daaih caux jienv laangc heix oc, se zeiz wuov Yauh Fin caux Jiouv Orn duqv maux daaih. Diev nyatv aac, wuov cuotv oc. Okay, oc, ninh mbuo maux daaih duqv jauv cuotv oc. Haaix dauh haih benx nor cuotv oc. Maiv benx zueiz jienv mangc duqv. Yaac zueiz. Mbuo mv cuotv gorngv nzengc nor, ninh mv baaux oc. More, more. Zueiz jienv daaih oc. Jienv, jienv cuotv daaih. Mbuo mv cuotv gorngv nzengc nor, ninh mv baaux oc. Zungv hnangv naaic.